Lettre à maman. Quand j'ai appris que tu avais une tumeur au cerveau, j'ai dit une seule phrase. Si maman meurt, je meurs aussi. Tu nous avais toujours tellement épaulés que j'étais convaincue que sans ton soutien, rester debout deviendrait impossible. Nous, tes enfants, on a tellement été portés par ton amour inconditionnel qu'on pensait que sans toi, on tomberait. Il n'y avait pas une seule fois où tu n'as pas été là pour nous. Malgré tes innombrables activités, il n'y avait pas une seule fois où tu n'avais pas le temps pour nous. Le temps d'étudier avec nous ou de nous amener à nos nombreuses activités pendant notre enfance, évidemment. Mais surtout, le temps de nous écouter et de prendre au sérieux ce qui nous préoccupait ou nous passionnait. Du coup, quand la tumeur a commencé à te transformer lentement, sournoisement, et que nos habituelles conversations passionnantes devenaient de plus en plus difficiles à mener, quand peu à peu on n'osait plus te demander conseil ou consolation, de peur de rencontrer un regard vide, quand tes gestes maternels devenaient de plus en plus maladroits, à ce moment-là, je t'avoue, il m'est arrivé de penser « Je n'ai plus de mère ». Mais j'ai eu tort, tellement tort. Ces dernières semaines, j'ai compris que la tumeur n'avait pas eu raison de toi et que même dans la maladie, tu étais restée mère à part entière. Même dans la date du déclenchement de ta maladie, il y avait une sorte de générosité maternelle. Tu es tombée malade à un moment où nous, tes enfants, on allait mieux que jamais. On venait de trouver des occupations professionnelles dans lesquelles on se sentait bien et on était passionnément amoureux de personnes magnifiques. C'est comme si tu t'étais assuré qu'on ait bien fait les premiers pas dans une vie d'adulte heureuse avant de te retirer lentement. Dans la façon de vivre ta maladie, on a retrouvé cette incroyable générosité maternelle. Face au cancer, tu as été aussi combative que sereine, aussi déterminée à vivre que prête à mourir s'il le fallait. Toi, qui nous as tant donné, tu nous as encore tellement offert pendant ta maladie. Toi, qui retournais au travail une semaine après ton opération parce que, je cite, « Il n'y a pas de plus beau métier que d'être prof ». Toi qui en pleine chimio te rendais en ville à vélo pour aller manifester contre je ne sais quelle injustice. Mais aussi toi qui disais « So was the Deben » quand on évoquait la maladie et la mort qui rôdait. Alors que nous étions enragés par l'injustice de ta maladie et qu'on menaçait de sombrer dans l'amertume, le cynisme ou le désespoir, tu nous as fait un magnifique cadeau en acceptant le cancer tout en refusant qu'il te ravisse ta joie de vivre. Aujourd'hui, tu es morte. Tu nous as portés en toi pendant 9 mois. Désormais, c'est nous qui te portons en nous. Tu es morte, mais tu n'as pas disparu. Tant qu'on posera sur nous-mêmes le regard que tu posais sur nous, ce regard qui nous disait qu'on était aimé inconditionnellement et qu'on méritait de l'être, tu n'auras pas disparu. Tant que le regard qu'on porte sur les personnes qu'on aime sera rempli de cette infinie tendresse et de cette pointe de passion amoureuse que l'on voyait dans vos regards à papa et à toi, tu n'auras pas disparu. Tant qu'on posera sur le monde le regard que tu portais sur lui,
Un regard qui disait que ce monde était assez beau pour qu'on s'efforce à en faire un endroit meilleur. Tu n'auras pas disparu. Tant qu'on verra la vie à travers tes yeux, c'est-à-dire comme un jardin qu'il faut faire fleurir à travers des engagements, des passions, des batailles enthousiastes, des danses et de nouvelles expériences, tu n'auras pas disparu. J'avais tort de penser que la tumeur avait fait disparaître ma mère, et j'aurais tort de penser que la mort aurait la faculté de le faire. Ni la maladie, ni la mort peuvent te faire disparaître. Tout simplement parce que tu es tout entière amour. Et qu'en tant qu'amour, tu es planté en nous. Tu as planté ton amour en nous à travers chacun de tes gestes de tendresse. Et tu l'as arrosé de cette confiance inébranlable que tu nous as témoignée. Aujourd'hui, ton amour est tellement bien enraciné en nous qu'il continuera à vivre même maintenant que toi qui l'as semé n'es plus là pour l'entretenir au quotidien. Alors aujourd'hui, je retire ce que j'avais dit lors de l'annonce de ta maladie. Non, je ne mourrai pas avec toi. Aujourd'hui, Amiel, Nathaël et moi, on te promet, même si c'est à contre-cœur, on vivra. Et on essaiera de vivre passionnément. Grâce à ce pilier porteur qu'aura été ton amour, on restera debout. On vacillera, on trébuchera, peut-être même qu'on tombera, mais dans notre chute, on sera rattrapé par ton amour, tissé autour de nous comme un filet de secours. Du kannst dig roule, maman. Tu peux partir en paix. On a compris les instructions, on a appris des leçons. A. Interdiction de baisser les bras. B. Ne pas laisser l'injustice du destin gâcher nos vies. Et puis, C. Vivre, vivre, vivre. Puisque c'est pour cela que tu nous as mis au monde et que c'est l'exemple que tu nous as donné. On ne laissera pas la mort te ravir à nous. Tant que nous serons, tu ne disparaîtras pas.